Et ñëpp laa jël. Quand on amène les copies des examinateurs, quoi. Hein? Quand on amène les copies des examinateurs, quoi. Hein? Waaw fi kii bi di jaar ndox bi waaw waaw madame Gaye en mode xuus madame Gaye mi ngi xuus yaa Seyda ngi nee di xuus les enseignants jàngalekat yi ñu ngay xuus très bien. ma salle d'examen bi. D'accord. Ici. Il est l'année de à l'école Pikine Vambay. Regardez la maîtresse. C'est grave. Voilà la situation actuelle de l'école Pikine Vambay. C'est déplorable et c'est dommage. Malheureusement. Vu que nous sommes les soldats du savoir, on est obligés